浸水した土地の買取価格が決まらないこと。Tuwirang pagulat, detalyado, walang itatalo. Isang dating barangay kagawad ang pinugutan ng ulo. Ang isang nakikita kong problema rito, mga paetrang, hindi lahat makakapasok. Dadalhin ka sa gitna ng bawat istorya. Yan ang puro diretso sa sentro. Mula sa lalawigang Pangasinan, mula dito sa Naga City. Kapag may nangyari at kailangan mo東日本大震災による各地の獅子舞や神楽などの無形民族文化財の被害、東北地方の3県で600件震災から1年経った今も再開の見通しが立っていないところもあります。全日本郷土芸能協会のまとめによりますと、震災による津波で地域の祭りに使う道具などが流されたり、民族芸能の担い手が被災したりといった被害は今年2月末の時点で岩手県で132件、宮城県で100